var tlanin ka thlarau a vak vai. Mawina reng nei lo par vuai angin ka nun kal siam mawi reng awm lo. Aw Isu, nang chau lo chu thlamuanna famkim le nun a chawlna, ka nun kawng hruaitu i ni si, ka thlamuangin nunna thar duam ka chang ta. Ka nun hian Krista nei chin a, ka thlamuangin ka khat. Kalvari tlang cross chu ka dandamna, ka fak ning thei lo va. Ka nun hlui liam hnu chhui ve lo, ka felna famkim cross-a chuan. Aw Isu, nang chau lo chu thlamuanna famkim le nun a chawlna, ka nun kawng hruaitu i ni si, ka thlamuangin nunna thar duam ka chang ta. Kei nun ṭawngkai lo bawlhlaw ta, ka damna kim Krista chu. Damna kim Krista chuan, damna kim Krista chuan, damna kim, damna kim, damna kim ka chang ta. Damna kim Krista chuan, damna kim, damna kim ka chang ta. Damna kim Krista chuan, damna kim, damna kim ka chang ta. Krista chuan damna kim, damna kim ka chang ta. Damna kim Krista chuan, damna kim, damna kim ka chang ta. Ka hma lama cross, ka hnung lam khawvel, ka hawi kir lo, ka hawi kir lo. Ka hma lama cross, ka hnung lam khawvel, ka hawi kir lo, ka hawi kir lo. Lalpa chu inpakin um raw se. Nunghak Lawmsangzuali, Krista-a ei damna thu, damna kim ei nei thu, hla na mi sak pek a, chunga ei lawm tak zet a nih. Le tu le tu ei ngirhmun ei enin, ei hma tieng ding iengkhawm ei theina le ei remruot theina tlawm em em a, Pathien rorelna le Pathien thu ang pei ning a ta, biekin inkhawm ei dan pangngai anga ei la hmang thei naw a ni chun, India roreltuhai khawma April ni 14 chen kha lockdown puongin a hei um nawk a, kha kha kohran khawma ei hang zui pei ding ning a ta, ei hun bi pangngaihai, ei biekinhai hawng thei naw a ni chun, hieng ang hin ei hmabaka remruotna, Pathien ringsanna ei hang siem a, Chuhai chu lei tarlang ka ta. Chu zoa chun vawizana inkhawmna malsawmna hrilin ei suktawp ding a nih. April ni 1, Pathien thua rawngbawltu ding Reverend Doctor Lalhmuklien. April ni 4, Inrinzan, Reverend Lalngaizuol. April ni 5, Pathienni zing, Reverend Lalkhamlien, zan, Reverend Laldinglien, hi hi Palm Sunday a ni ding a nih. Tarik ni 8 April, Nilaizan, Pu Samuel Songate, Pune, amain Pathien thu hung hril ding a nih. April ni 10, Zirtawpni, Good Friday a ni a, zingkar le zana Reverend Zolienmawi-in Pathien thu hrilna nei ding a nih. April ni 11, Inrinzan, Reverend Hulthangsei Thiek. April ni 12, Pathienni zing, Reverend Laldinglien, zan, Reverend Zakapṭhuom, Easter Sunday ni ding a nih. Hieng ang hin Pathienin rem a ti ni chun ei hma tieng program ei hang hmang tum dan a ni a, ṭawngṭaina khawma lo hang hre seng inla ti chu mipuihai ka hung fiel cheu a nih. Le malsawmna hrilin vawizana ei hun ei hang hmang zo ding ni raw se. Eden bawsietna leia chatuona thi ta hnunghai, hmangaina leia a Naupa Isu Krista hmanga chu thina inthawka mi sukhringa, chatuona hringna min neitir nawktu ei Pa Pathien le Beramte kuoma chun ropuina dam, chawimawina dam inkhumtirin um sien la. Hmun tin le ram tina a mi inthieng an thlansa, a kohran a nauhaiin lungril le thlarauva Krista inpawlna thienghlim neia hun harsatna le hun rinumnahai khawm, ama thlamuongna, ama lawmna, ama hratna neitu in ni pei theina dingin, Pa Pathien hmangaina, a Naupa Isu Krista lunginsietna le a Thlarau Thienghlim pawlna le ṭhuoina chu in renga kuoma tuta le chatuonin hung um pei ta raw se. Amen.